Sra, lo, tol. Happy New Year! Yom Kumi pa inge. Sang soko na. Ingena kuht ac lohng puhsren prestuhn Angnang elan kuh in kahsruh sie kahs aol kuht nuh sum. Suhmuhn na pum. Wi kaksakihn God ke pacl moul lasr nuh kwewa. Akihlen kowos nuh kwewa ke tuhkweni ke pacl se inge. Yohk na ngan akihlen kowos. Oacna pacl nuh kwewa, pacl se inge ke nuh kwewa kuht oruh kuhtuh lasr, nga muh tiac pacl sasuc nuh yurum. In kahlwem sum lah kom oasr ke nuhnak luhn yurum ke yac nuh kwewa. Na ahkyohkye pac, ahkkweye kuht pac, kuloh kaksak som nuh sin God ke el sie pac nuhnak nuh sesr kais sie, in kuh in tiac fuhlwelah, in tiac fuhlweack, kuh in sikalweni na ahkkahlwemye ohiyac luhn mwet luhlahlfongi. Ma kuht ahkkahlwemye, kuht srihke kuhiyacsr in ahkpwacrye sie sin sie, ahkfahsrye luhngse lasr nuh sin sie sin sie. Pwacye kuht ke fahsrlah kwewa mwet lasr Kosrae inge ma ekihn lah lwelah na yohk. Tuh ke pacl se inge itsin in sang yohk, ma ahkosr nohfohn na fahsrwelihk. Na pwacnwacng ke kom oasr ke mwet luhn yohk kom, ma pwacnwacng tiacna oasr ke pacl se. Mwet alkosr pa kuht fahsrwelihk ke lwen se inge uh, kom ahkohnkohsr, kuht tawac ke srihpen ikac tuhkuh. Oruh ke kuht kuh in oasr ke pacl se inge, srihpac kuloh kaksakihn God ke lwelah lal, yohk kom in kuh in oruh muhtwacta lasr nuh yurin mwet lasr, kuht kuloh ma luhlahp God ke kom kuh in sifilpacna lwelah. Nga luhlahlfongi ma nuhnak lom an yohk, kom finne muhta ke muhnahs lom, tuhsruhktuh in ahkacsmakihnye kom pac, ahkkweye kom pac, ma nuh kwewa sikyak pac wo. Oruh sang in ahkkweye. Finne fuhkah ma, engan insiom, nga luhlahlfongi. Ahkkweye kom. Pa inge oasr na kuht tuhkuh on soko in ahkon ma na tuhkuh lasr uh. On na kahto pa kom pa fahk ah, kuht ke Christmas ah, kuht etuh lah kom koflah orwaclah ke Christmas tuh ah, na pwacnwacng ma pacl kuht fahsr kom nuh ke pacl, kom in lohng kuhtuh on luhn yohk. Pa nga fahk luhk uh, kuloh ma luhlahp pac sin yohk kom ke kuht arlac fas pac. Nga etuh lah pacl uh kahfofo, pacl uh ikto, tuh ke srihpen nuhnak lom in ahkkweye sie sin sie, pa oruh kuht nuh kwewa oasr ke pacl se inge. Kuloh ma luhlahp. Pa. Kuloh ma luhlahp, President. Kuloh ma luhlahp, kahs se. Amen. Happy New Year nuh sin kom. Pahkomuhta ke wacngihn na pwacye mwet pwacye lasr. Amen. Na in ma nga pa mahtuh, na oruh nga srihke ngan aolal fahk pwacye in sang se inge yac nuh ke yac, arlac upac nuh sel. Ne nga tiac kuh in fahsr in koluk pacl. Kuloh ma luhlahp nuh sin yohk kom nuh kwewa ke kahsruh na yohk kom sang nuh sel fahk uh. Pwacye arlac kain sucu se inge. Kuloh ma luhlahp.